Kole atu ke mou lava ki ʻolunga, talitali ʻetau taʻahine fakaafe fakalāngilangi, taʻahine ko Pilinisesi Angelica Lātūfuipeka Tukuʻaho, mou pasipasi mai ki heʻetau fakalāngilangi. Ladies and gentlemen, the Tongan national anthem. Thank you, ladies and gentlemen. Can you please be seated? May I please call upon His Reverend Maile Molitika to please open our function with a prayer. The Father of our Lord Jesus Christ, we thank you for this great opportunity that you have given us to be here tonight. And we know that you are God, the God of yesterday, today, and tomorrow. But, oh Lord, we thank you for this great opportunity that Her Royal Highness has blessed and graced us, the Tongan community in Brisbane. Her presence tonight, Lord, we thank you. We thank you for her presence to come to Brisbane and grace and bless the Tongan community, starting from Thursday up to now. And we thank you, we thank you, Lord, and ask your blessing to be upon her in her endeavor, in her responsibility as the High Commissioner of Tonga to Australia. Ko ʻemau lotu ʻe ʻOtua, hāʻele mai ā, fakakakato mai ʻemau lotu, pea ke muʻomuʻa pē ʻo taki, ka mau muimui atu, mau kole kātoa ngaahi mālohi ʻia Kalaisi ko ho ʻAlo, ka ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Tapu mo e ʻafio ʻa e ʻOtua ʻi hotau lotolotonga. Tapu mo e Taʻahine Pilinisesi, ko e Pilinisesi ʻo Tonga, Taʻahine ko Lātūfuipeka Tukuʻaho. Tapu mo ʻUnganga, Hamatefua, mo Haʻa Tauhi Fonua. Tapu mo Maile Molitika, kae ʻumaʻā haʻa taki lotu. Tapu mo e Tonga kotoa, ʻoku tau tefua ʻi he kātoanga ʻo e poli, ke tau feʻao ki he Taʻahine Pilinisesi. ʻOku ou talangata he ʻo fai ki tuʻa, kae ʻatā muʻa mo kofe, ke u hoko atu ai pē fakafeangai ʻo ʻetau ngaahi maʻalali ʻoku fai. ʻUnganga mo Hamatefua, kuo liku pē fatongia pea lava. ʻOatu e fakamālō ʻi he kei mokoi ʻa e taʻahine na, kae fakahoko atu e fatongia ʻe fohe, ʻe kofe, koeʻuhi ke paotoloaki pē hotau fatongia mei Brisbane, ke kānokato ai ʻa e nāunau ʻoku tau fai fatongia ki ai. ʻOatu e fakamālō loto houngaʻia, koeʻuhi ko e faingamālie ʻoku tuku mai. Your Royal Highness, the High Commissioner of Tonga to Australia, Princess Angelika Lātūfuipeka Tukuʻaho. I must say that I find it extremely hard to be the master of ceremony for you, especially that you are a senior member of our royal family, and I find it very hard to find the right word to accommodate for such event. But your blessing and your agreement for me to be your master of ceremony, I must say that I'm honored, and I will do my best to serve you, to serve your country to the best of my ability. Mou pasipasiʻi mai e tahi. ʻOku ou kole atu ki he fakafofonga ʻo e nofoʻa kāinga, kātaki mai ʻo fai e lea talitali mei he kōmiti. May I please call upon the representative from the Nofoʻa Kāinga Association to kindly come up and conduct our welcoming speech. ʻOku ou fakatapu ki he ʻafio ʻa e Tolu Tahaʻi ʻOtua ʻi hotau lotolotonga, ʻOtua ko e Tamai, pea mo e ʻAlo, pea mo e Laumālie Māʻoniʻoni. ʻOku ou fakatapu foki ki he Taʻahine Pilinisesi ʻi he afeitaulalo ʻa e feituʻu na, ka ke meʻa mai ʻo fakakoloa ʻa e ngaahi fatongia ʻo e weekend ko eni. ʻIkai ke ʻi ai ha lea ʻe moʻua ke fakafōtunga ʻaki e fiefia ʻi he nofoʻa kāinga talu pē pea mei he pō Tuʻapulelulu ʻo aʻu mai ki he pō ni. ʻA e fiefia ʻa e kakai Tonga koeʻuhi ko hoʻo afeitaulalo ka ke meʻa mai ʻo tō homau koloa. Tātātaha ke maʻu ʻa e koloa ko ia pea mei he fale ʻo Tupou mo Houʻeiki. Ka ko ʻemau lave ai pea ʻoku ʻikai malava ʻe homau loungutuʻa ke fakamatala ʻa e koloa kuo tō mai pea mei he feituʻu na, ke fai ai hono akonekina ʻa e kāinga Tonga nofo muli, ke fai hono fakalotolahiʻi ʻa e fānau toʻutupu, ke fai hono tōkaki mai ʻa e ngaahi meʻa ʻe maʻumaʻuluta ai ʻa ʻemau nofo ko e kāinga Tonga ʻi he vahefonua Queensland. Ko ia ʻoku ou tuʻu ʻi he pō ko eni ke talitali loto fiefia koe Taʻahine ʻi he pō ko eni. Fakafofongaʻi atu ʻa e nofoʻa kāinga ʻi he pō ni. Palesiteni ko Hola, pea pehē ki he sekelitali pea mo e toenga ʻo e kōmiti. ʻOku ʻikai ha lea ʻe maʻu ke fakatatau ʻaki ʻa e koloa kuo monūʻia ai e vāhenga ko eni ʻi hoʻo afeitaulalo ka ke meʻa mai ʻo fakakoloa ʻa e Tonga Day, pea pehē ki he ngaahi fatongia kotoa pē ʻo e weekend ko eni. Pea mau lotu ia, pea mo ʻemau fakatauange Taʻahine, ke taumalingi mai ʻa e ngaahi tāpuaki fakaʻitāniti ʻo fakakoloa kiate koe. Koeʻuhi ko e fatongia ʻi he fonua, ko e fatongia ʻi he loto fale ʻo Haʻa Moheofo, ʻoku kei hoko e ngaahi fatongia ko ia, ko e fakatalutalu ia ʻo e nofo e kāinga Tonga ʻi he vahefonua ko eni. Pea ʻoku kei Tonga pē ʻa Tonga ia ʻi Queensland. ʻOku kei tuʻu pē e ngaahi tuʻunga, pea ʻoku kei fai pē e fakaʻapaʻapa ki he houʻeiki ʻo e fonua, pea ko e koloa ia ʻoku mau kei maʻu ʻi he vāhenga ko eni. Ke talitali ʻa e houʻeiki kotoa pē, taha pē ʻe afe mai, ʻoku ʻi ai e koloa kuo mau lave ai pea mau ʻinasi ai. Ko ia e fiefia he pō ko eni, ʻikai te u toe fakalōloa, kuo ongoongoa e taimi, ʻoku ʻilo kuo ongosia e feituʻu na. Ka ko e talitali pea mo e loto ʻoku fonu he ʻofa mo e māfana kiate koe Taʻahine, pea pehē ki he kau ngāue ʻo e ʻōfisi. ʻA ia haʻamou meʻa atu Taʻahine, ʻoku ʻi ai ʻemau talamonū atu ʻi he ngāue kotoa pē te mou fai pea mei Kenipela, ke tokoniʻi ʻa e kāinga Tonga kotoa pē ʻi ʻAositelēlia. Ko ia e ʻofa atu, leveleva e malanga kau tau. Fakamālō atu ki he tangataʻeiki faifekau, hono tongia e fatongia mahuʻinga ʻo e pō ni. Pea ʻoku tau haka he langi kuo tau, he ʻoku napangapanga mālie ʻa hema mo mataʻu, pea taau ia mo e pō ʻoku fakatalutalu. I'd like to acknowledge the non-Tongan speakers here, our friends that travel from every part of Australia and also from New Zealand and from Sydney as well and Canberra. I'd like to acknowledge you all for making time to be with our family, our friends, our Tongan brothers and sisters here in Brisbane, here in the sunshine, and I believe we all enjoy coming together to be with Her Royal Highness. Ko e kole atu, tau toe pasipasiʻi makehe ʻa e taʻahine, ko ʻene kei fakaongosia, kae meʻa mai ke tau fakalotofaleʻia. With no further ado, I know this is the most important part to everyone, each and all of us, the food. Our dinner is ready, so I will ask you and invite you to kindly help yourself in numbers. Table numbers, I'll call on you to come over and help yourself. May I please ask the DJ, kātaki, tātā mai hotau fanga kiʻi fasi, koeʻuhi ke fakaholo atu ʻa e tēpile ʻilo ʻa e taʻahine, pea hoko atu mo e maʻu meʻatokoni ʻa e toenga ʻo e kāinga. So can I call on table 1 to please start on the right, and table 7 to please start on the left. Kole atu ki he tēpile ʻuluaki, hokohoko atu ai pē ki he tēpile ono. Ke mou kātaki. Maʻu atu homou meʻatokoni. Sino peka, peka. Oh, it's so romantic. You got the whole thing working out so well. It's just the way we planned it. We're in this love together. forever, forever, forever and ever. We're in this world together. Holo pē ʻilo ʻa e Taʻahine Pilinisesi, kae fai atu pē ha fakafotula mei mui ni, ko e tauʻolunga fika ʻuluaki. Tauʻolunga ia ʻa e ʻofefine ʻo e tangataʻeiki faifekau, Maile Molitika pea mo Siale. Ko e tauʻolunga ko ia ko e fatongia pē ke mei ʻite ai e feituʻu na. Pea ʻoku ʻi ai e fakamālō lahi atu. ʻOatu e kole ko eni ʻUnganga pea mo Hamatefua. Fakaʻatā mai muʻa ha faingamālie ʻo Kofe ke fakaaʻu atu ʻa e fiefia ko eni ki he Taʻahine Pilinisesi. Tauʻolunga fika ʻuluaki, fakahoko ia ʻe Lavinia Molitika, ko e ʻofefine ʻo e faifekau, Maile pea mo Siale Molitika, mou kātaki ʻo pasipasi mai. Our first entertainment is a Tongan Tauʻolunga, a solo performance by Lavinia Molitika, daughter of the Reverend Maile and Siale Molitika. Let's give her a round of applause. ʻO lava atu leva, kuo ngofua meia ʻUnganga mo Hamatefua, hoko hoʻo ʻofa ki he Taʻahine Pilinisesi. Mou pasipasiʻi mai. Tamai kia Fakafoʻi, nau fakahoko e fatongia. Ko Maile Molitika, ko e fuofua Palesiteni foki ia ʻo e Nofoʻa Kāinga. Angelica Lātūfuipeka. Ko e kiʻi matalaʻi mohokoi eni ʻo e ʻapi ko Fau. Naʻe malumu ki he ʻapi ko Kau, he naʻe matuaʻi mei Melata ʻa e taloni ʻo talatalanoaʻi ʻi he ʻapi ko Mātukuaitau. Pea ʻoku kanoloto ʻi he hau, he ʻoku tuʻu tafaʻaki e niu tuʻu tolu, ʻa e ifi tālanga, kae ʻumaʻā e ʻoneʻone siliva. Ko e hiki ai pē feituʻu na ʻa e ngeia mo e langilangi ʻoku kei fakatalutalu, ka te mau kei fakahoko ʻo aʻu ki he paʻanga ngalu. ʻO pasipasi mai. Tauʻolunga, ʻo e fanga pea mo e niu tuʻu tolu. Fakalata, mālō. Nganga mo Hamatefua, kuo vete ngataʻa ʻa e pō ni ia mo hono anga. Kole fakamolemole atu. Toe taaʻi mai muʻa ha foʻi fasi ke fakaaʻuaʻu ʻaki ʻa e fatongia ni. Ke tau e langi, kuo molumalu e pō ia ʻi he taʻanga kuo ʻosi. Ka ʻoku fiemaʻu pē ia ke tau e langi ʻo e pō. Ko ena, haʻapai pē ʻo Tonga ia. Taimi tau kia. Ke lau taʻahine ko tamai ko e faifekau. Faifekau politika. Ko e kakato ena ʻo e fatongia fekauʻaki ʻo e pō ni. Pea ʻoku ʻi ai e fakamālō loto hounga. Hamatefua, ʻoku ou vakai atu kuo tau e langi ʻetau fakafeangai. He kuo fiefia e tangata ko ʻUnganga, kau he fāmili. ʻOku ou pasipasiʻi mai ʻa e ʻalofi ʻo e taʻahine, ʻa e fatongia poto, ʻa e fatongia malu kuo na fakahoko. Houʻeiki mo hotau kāinga, ʻoku ou fakamālōʻia ʻaupito ʻa e malu, ʻa e malu e molumalu ʻo e taʻahine ʻi he fai fatongia poto ʻa Hamatefua pea mo ʻUnganga, mou pasipasi kotoa mai ki ai. Ko e tauʻolunga fakaʻosi, tuʻunga ʻi he ʻapiʻapi ʻo e taimi, ko e tauʻolunga fakaʻosi ʻe fakahoko atu ia ʻi he taimi ni. Pea ʻoku fakahoko ia ʻe Lupiana ʻAloua. Ko e finemotuʻa ʻoku ne tāpuhia e tauʻolunga ʻo e pō ni. ʻOku ou kole ke lava mai ki loto ni. Mou pasipasiʻi mai ʻa e finemui ʻoku ne fakahoko e tauʻolunga fakaʻosi ʻo e pō ni. Ko e finemotuʻa ʻoku ne tāpuni e tauʻolunga ʻo e pō, ʻa e nofo ʻa kāinga, ko e tauʻolunga ia ʻa e tauhi paʻanga. ʻAna Faupula Brownie, mou pasipasi mai ki ai. Pea ko e finemotuʻa fai e tauʻolunga, ko e kiʻi mokopuna ʻo Reverend Ratu Sione Faupula ʻo Lakepa mei ʻOtulau ʻo Fisi. Mou pasipasi mai. Mālō, mālō. Ko e finemui foki eni ʻo loto Havenuloto. Pea ko hono fasi tauʻolunga, ko e Leihuni ʻo Pilolevu mei he Paini Tuʻua. Mou pasipasi mai ki ai. Mai, mai. Tauʻolunga eni ʻa ʻOfa mo Lakepa mei Fisi, mokopuna ʻo e faifekau ko ia ko Sione Faupula, Ratu Sione Faupula. Mālō Tauʻolunga kuo fakahoko mei ʻi ai e taʻahine fakafefalangi ʻo e pō. ʻE Hamatefua, kuo lava foki ʻa e faiva ia ʻa ʻUnganga. Ka naʻa ku nofo pē ʻi he ʻotu Haʻapai ʻo tasilo e kiʻi vai ko Tōsio, pea u tēkina mai ke feia ʻa e fatongia ki he ʻuluaki fā. Pea huni ʻi he funga mohu ʻe fā. Tuku mai muʻa kia Kofe ke fai siʻane kiʻi fakafōtunga. Pe ʻe fēfē fakafōtunga ʻa Kofe, kuo kakato ʻa ʻUnganga ia. Pea ʻoku ou kole atu, ko ia kotoa ʻoku lave mai ki he kiʻi fatongia ko ia, pea tuku ke u fai e fakafōtunga. Ko ʻeku fakafōtunga ʻe fai ʻUnganga pea mo Hamatefua, ko e fakafōtunga atu ia tuʻunga ʻo Kofe ki he taʻahine fakaafe fakalāngilangi. Kole atu ki he DJ, tā mai. Tā mai DJ. ʻUnganga, ʻoku ou fakatulou atu. He kuo lau sekoni pē, pea ta māvae. Ka kuo langi maʻa e ʻaho, pea taau pē lei mo e tofuaʻa. He ko e ʻaho pē ia naʻe poloʻi ke pehē. ʻOku ou fakamālō atu ʻa e fakaongosia kotoa. Seuke, ke koloaʻia vāhenga Kuinisilani. ʻI hono ʻahia ʻe he taiamoni ʻo e loto palasi. Kae toi pē ʻa Kofe mei he ʻOtu Haʻapai. ʻUnganga ke u fakahoko atu ʻa e fatongia ʻo Kofe. Naʻe nofo ʻa Kofe ʻo keli hono kiʻi vai. Pea ne fakatokangaʻi ange kiʻi vai ʻe he tamasiʻi ko Ngininginiofolanga, ʻo tō ai e lea ʻo fakanonu ʻa e kiʻi vai ko Tōsio, fakaaʻu ʻe koe hono fakakakato. Pea u tēkina he ʻOtu Kinekina, lava mai he ʻOtu Lulunga, ʻo aʻu mai ki he Muifuiva, ke u kau mai he lau ʻo e uafu ko Vuna. Ko e kaukau he kiʻi vai. Pea ko e vai Tasilo naʻa ku lave ki ai, Seuke, ko hai ʻe toe ʻekea ngaahi pou tuliki kuo vilingia ʻi he taloni pasipasi mai Kuinisilani. Kuo lava e fatongia. Kuo kakato hota hua. Kuo tau e langi ʻo e heilala. Heilala ʻo e ono ʻi kuonga. Pea ʻoku fiefia ai ʻa Kofe. Kuo tuʻunga mālie e fatongia. Ka kuo u tatau atu, ʻUnganga mo Hamatefua, tomuʻa kia Kofe, ke u tēkina ʻi ʻōseni. Heiʻilo naʻa ku hake ʻi he fanga ʻi he sī, ke u toi mai pē he tuʻakolotau ko Velata, ʻo fai ha fatongia mo ʻeku ʻunaloto mai ki he manava koula ʻo e ʻapi ko Haʻa Toʻukai. Fakamolemole, naʻa kuo tō ki tuʻa ʻeku fiefia, ʻikai ke u kei lava. Ko e senituli ē siʻeku toi, he taʻefeʻunga hoku ʻuhinga mo hoku founga, naʻa manuka e ʻEiki ʻo e Longobuka. Ka kuo u fakafetaʻi mo fakamālō ʻa e hifo mei langi ha tāpuaki ʻo fāfale ʻi he taʻahine ko e tumuʻaki ʻo e pō, ke ʻofa ʻi hono kakai ʻo hangē ko ia kuo ta fakamoʻoni ki ai ʻi he ʻaho ni. Ko e kovinānite hota fatongia, ke ta puke molumalu ʻa e molumalu ʻo e tāmuka koula ʻo e ʻamelali ʻo e Tautahi, ko ia ʻoku fai ai e fakahikihiki. ʻOku tatau atu ʻa Kofe ʻi he fakamālō mo e fakafetaʻi. Pea kapau kuo ʻi ai ha fatongia ʻo Kofe kuo tō ki tuʻa mo taʻefeʻunga, ʻoku ou hūfanga atu ʻi he talamalu e fonua. Leveleva e malanga, kau tatau atu. Mālō atu pē taʻahine Lātū Peka. Meʻa ʻo meʻa anga. Mālie ʻUnganga. Fai e fakamālō. ʻO pehē ʻikai ngalo e ʻOtua, tapu mo e ʻOtua Māfimafi. ʻI hotau lotolotonga, molumalu ai e pangai ʻo Hamatefua he. Ko atu ki he Tonga kotoa ʻoku moʻui ʻi he fale ko eni. Mālie ʻUnganga. Fai atu ha fakamālō. Kofe, fai puli kiate au hoto fatongia talu mei Kofe. Fai puli kiate au ʻo haʻu mei Haʻapai Veu. Tukuange au ke u pālangi atu ʻi Malinoa. Tonumeʻa ai mo Kelefesia. Hunga Tonga ai mo Muifuiva. Talia e folau ni naʻa taʻefau. Ka unga ʻi Mātuku ʻa e tau. Ko e vakai atu, longolongo kātoa. Mai ko ione. Ke ke lava ʻo ʻaua. ʻO mou tali ʻa e maʻimoa ʻa e taʻahine mei he ʻaho tuʻakiolua mai ki he ʻaho. Meʻa nui e kau pālangi ko e polo. ʻI heʻene faifekau ʻa hono fatongia ʻapu. ʻE mahuʻinga e tauhi ʻa e faaʻi kavei koula ʻetau lea Tonga. Fakamālō atu ai. ʻIkai ke fuʻu lōloa ʻeta lau siva he pō ni Kofe. Ka ʻaho tatau ʻapongipongi. ʻOua ʻe lī ho kalia ke ke tuku folau. Lī taula ho kalia he fanga ʻulungaanga, kae ʻoua leva ke ta toki tatau ʻapongipongi. Fakamanatu ia kiate koe. ʻI ai e fakamālō ki he Tonga kotoa ʻoku mou ʻi fale. Mou pukepuke, mou malu e pola ʻa mate. Langi maʻa pea ʻoku mei ʻite ʻa loto tatau. Mou fai fatongia he pō ni. Mo naʻa mou ofo pea te mou toe ʻekeʻi. Koloa e ʻafioʻi ʻa e Niu Tonga. Ko e fatongia ʻoku fai he ʻaho. Ko ia ai ʻoku ou fakamanatu atu Kofe. Lī taula ho kalia. ʻOua leva ke meʻa e taʻahine ki Kenipela ʻapongipongi. Ke toki tuku folau atu ki Haʻapai. Ko ia e fakamālō Kofe, kau mai Tonga kotoa heni mo e kau taulaʻeiki kae ʻatā hono ʻulungaanga. ʻOku ou kole fakamālō atu. ʻOku ou fanga pē he tala malu e fonua ko e tala pē ʻe taha ki Tukilangi. ʻE leva maʻa kau tau atu. Tānaki fakamolemole. Tānaki mai ē ʻo tuku ki mui pea mou kiʻi malanga ki tafaʻaki. Ke teu ke tau tuetue kae meʻa atu ʻa e taʻahine. Mālō, mālō. Tungataha. Princess ia pē nofo pē ia. Kātaki ʻo ua toe lea. President, ko ʻofa atu. Mālō, mālō. Tau tuetue ki he taʻahine, fakafetaʻi. Taaʻi mai e fasi e falalata, pea ʻosi pea toki meʻa e taʻahine. Taaʻi mai fasi. Kia tau kiʻi foʻi fasi ke tau koukou mo e Princess pea toki meʻa. Princess, meʻa mai pē ki he kau matāpule ke tau kiʻi koukou ka. ʻOku kātaki fakamolemole kiʻi fakalongo hifo. Fakamolemole, fakamolemole pē au. Fiefia ʻo hia taʻahine mo moutolu. Ko e pē pola ua ngā ke pule mo hoa. Se falalata, tamu tau pehē kai. ʻOsi. Mālō hoʻomou langa mai. ʻOfa ʻeku pele, ko e puke hoku fatongia. Mai pē, ke māfana, māfana ke hala. Tau pē ke taha meʻa. Princess, ke hala, don't leave. ʻo kakato ʻa e polokalama ʻo e pō ni. Neongo kuo meʻite ʻa loto tatau, ka ʻoku tokanga ʻulungaanga. Ko e ngaahi fakafōtunga naʻe toki ʻosi hoko, ʻe foki mai ki ai, kae meʻa e taʻahine ʻo toka. Kole atu. Kole atu. Ke meʻa e taʻahine ia. Kuo pule ʻulungaanga ia. Ko ia ai, ʻoku teuteu mai. Naʻa ku ʻange fakalāngilangi maʻa e taʻahine. Hipi hipi! Hipi hipi! Hipi hipi! Kue kue! Kue kue! Mau lava atu ʻulungaanga. Pilinisesi, ke mau lele atu pē koloke ke tau kipaaki. alibi. Boy, you know just what you do when you need just what's for you. She's telling lies. But we got a good thing going, real good thing going, yeah. That girl is me. And I don't have to ask, I know she's gonna last eternally. But we got a good thing going, real good thing going, yeah. That girl is me, right? That boy and me. She's got it good. So let's get it on. Mr. DJ. Mālō ʻa e DJ, fakakakato mai e ngaahi vasi, ke meʻite ai e taʻahine pilinisesi, pea tau feʻao ai he kiʻi faingamālie kuo tuku mai. Fakamālō atu Ngana. Faingamālie tuku atu, pukepuke polake ko malu. Ko ia. Toe pē kiʻi lau miniti siʻi, pea kakato e fatongia ʻo e pō ni. Fakamālō lahi atu he laumālie fiefia ʻoku talitali ʻaki ʻe Brisbane ʻa e meʻa mai e taʻahine pilinisesi, pea mau muimui mai, mau lata he fonua ni. Kuo fika ʻuluaki e fonua ni ʻi he loto hanga mai, fonu tāpuaki. Fakamālō atu, tauhi e molumalu e pō ni. Ki he taʻahine Pilinisesi. Ko e ngalu tuku ē ʻo e taimi. Kuo tuku mai ke tau fiefia ai. Ka kuo mei te pō, he kuo tau e langi ʻo e taʻahine. Kole muʻa ki he tangataʻeiki faifekau ke ne fakaʻosi ai leva ʻa e pō ni, meʻa atu e taʻahine, toki hoko atu ʻetau fiefia. Mālō leveleva malanga kau tatau atu. Mālō. Sai ke tau fakaʻosi. ʻE ʻOtua Māfimafi, ʻikai ke lava ʻo mapukepuke ʻa ʻemau fiefia. ʻOku mahino ai homau tuʻa, ʻemau fuʻu fiefia ʻo tō ki tuʻa he feohi pea mo e taʻahine Pilinisesi. ʻIsa, ka ko homau ʻofa. ʻOku ongo ʻa e ʻamanaki ke mau māvae he pō ko eni. Ka neongo ia ʻoku pule ʻa e ngaahi fatongia naʻe ʻuhinga ai ʻa ʻene meʻa ʻi heni. ʻOtua Māfimafi, ka ʻi ai ha fiefia kuo tō ki tuʻa he pō ko eni, ʻoku mau fiefia he ʻoku ʻikai te mau puli ki he ʻAfiona. Fakamolemole ʻAlā, ka ʻoku ʻi ai ha tōnounou. Meʻa pē ʻoku mau kole ki he ʻAfiona, fakafoki lelei ʻa e taʻahine ke ne maʻu ha fiemālie ʻi he pō ko eni. Koeʻuhi ko e ngaahi fatongia ʻoku hanga mai ʻapongipongi. Pea ke ke kau ai pē, pea kinautolu ʻoku nau fokotuʻutuʻu ʻa e polokalama ʻo ʻene meʻa ʻi heni. ʻEiki, ʻoku ʻikai ko ha meʻa faingofua ʻa hono fokotuʻutuʻu ʻo e ngaahi polokalama. Pea mo kinautolu naʻa nau fakaʻutaʻuta e fakakaukaua ʻo e pō ko eni. ʻEiki, ʻikai ke lava. ʻOku taʻemalava, ʻoku vetengataʻa homau hua he pō ko eni. Ka ʻoku mau holo kotoa pē ʻo tukulolo ʻi ho ʻao, pea mo e loto hangamālie. ʻEiki, hanga ʻo fofonga mai ʻa e ʻAfiona, ʻo ke fakatutuku kimautolu pea mo e taʻahine Pilinisesi he pō ko eni. Pea ke kau koe ia kimautolu kotoa pē ʻi he pō ko eni. ʻOku maluʻaki mai, mau kole ai pē ʻa hoʻo maluʻi, pea mo hoʻo kau ʻāngelo ke nau ʻaofi kimautolu telia e pō. Ko ʻemau lotu ia pea mo e fakafetaʻi ki he ʻAfiona. Mau kole kotoa e ngaahi meʻa ni ʻia Sīsū Kalaisi ko ho ʻAlo, ka ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Pea ko e kelesi ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, pea mo e ʻofa lahi ʻa e ʻOtua ko e Tamai, pea mo e feohi ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni, ʻi he taʻahine ni ia, pea mo kimautolu kotoa pē, ʻoua naʻa hili kae fai pē ʻo taʻengata. ʻĒmeni. ʻĒmeni. Fakamālō ki he tangataʻeiki faifekau, tau fakaʻapaʻapa ai pē ki heʻetau taʻahine. Kuo hoko ia ko ʻetau pele, ko hotau ʻofaʻanga, ko ʻetau taʻahine. Ko e pasipasi mai. Hooray! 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 mai fasi. Finish.